a secret chord that David played and he pleased the Lord, but you don't really care for music, do ya? And it goes like this: the forest, the fierce, the minor fall and major lift, the baffled king composing hallelujah, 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 في ليلة من الليال لست أدري ما تراني، ظلمة تغرني يا رب. الأرض ضاقت والسماء وقلبي ما رفض ضياء، والدم بات يبكي يا إلهي، يا إلهي، يا إلهي، يا إلهي، يا